Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa pa Times Television. Takhalani pompo kuti timve kuti kwabwera zotani chifukwa nkhani ndeni zosayamba. Madzulo abwino ndine Brian Banda ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane za 7 koloko kumapoyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Sinodi ya Livingstonia yadandaula kuti chigawo cha kumpoto chikupitirira kusalidwa pa nkhani ya chitukuko. Unduna wa zamtengatenga wati ukufuna kukhazikitsa msonkho wapadera umene anthu okwera ndege adzilipira. Ndipo mu nkhani zina madzulo ano bwalo la milandu la Civil Division liyamba kumva mlandu wa pakati pa Bankers Association of Malawi ndi Reserve Bank. Ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Unduna wa zaumoyo wayamba kupereka katemera wa kolera m'maboma a Chitipa, Karonga, Balaka ndi Machinga. Ntchitoyi yayamba pa 13 January ndipo itha pa 19 January. Asanowa ndi ena mwa maboma omwe anakhudzidwa kwambiri ndi matendawa. Ndi zambiri pa nkhani imeneyi mu ripoti la Patience Silunda. Mawu ake ofalitsa nkhani ku nduna wa zaumoyo a Adrian Chikumbe anati akugawa katemera okwana 720,185 m'madera amene kukupezeka kwambiri matenda a kolera osati boma lonse lathunthu popeza katemerayu ndi ochepa. Achikumbe anonjezera kuti akupereka katemerayu kuyambira ana a chaka chimodzi kupita mtsogolo ndipo alandira katemerayu kuchokera ku bungwe loona zaumoyo pa dziko lapansi la World Health Organization. Izizi ndi zofunika kwambiri zimathandizira kuti kolera imene yabuka kale mdera ithe mwachangu. Katswiri ona za matenda a Adamson Mula anati mliri wa kolera ukupitirira kukhala vuto mdziko muno chifukwa choti anthu akumwa madzi opanda ukhondo amene amakhala osakanikirana ndi chimbozi. Amula analimbikitsa anthu m'madera amene kukuperekedwa katemera kuti apite akalandire popeza katemerayu ndi wabwino ndipo wateteza ku matenda a kolera. Nkhani imene ya kolera yatimamatira yatipanikiza mdziko muno chaka ndi chaka chifukwa chonena kuti anthu akulephera kupeza madzi oyenera, madzi amene sanasanganizike ndi chimbudzi. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mayhen a George Jobe anati katemera wa kolera ndi othandiza popeza wauthandizapo kuchepesa mliriwu m'madera ena amene amavutika nawo monga ku nyanja ya Chilwa yomwe ili kuzomba. Kuchoka pa 8 September chaka chatha anthu okwana 267 amene anapezeka ndi kolera, 12 anamwalira m'maboma asanu a mdziko muno. Church and Society mu Sinodi ya Livingstonia yati chigawo cha kumpoto chikupitirira kusala pa chitukuko. Pa mfundoyi nthambi yalangiza boma kuti ligwire ntchito za chitukuko mosayang'anira zigawo. Mkulu wa nthambi Mbusa McBowman Mulaga wanena izi pa msonkhano umene unduna wa zachuma unakonza mu mzinda wa Mzuzu. Akuluakulu ku ndunawu akumva maganizo a anthu pa zomwe akufuna kuti zikhale mu ndondomeko ya chaka chino. Kuchokera mu mzinda wa Mzuzu nayo Sam Kalimira ndi ripoti. Pa za misonkho a Mulaya anati pakufunikana kutsitsa misonkho kwa anthu omwe amachita mabizinesi ang'onoang'ono komanso kutsitsa VAT ndi 10% kapena kutsikiranso yapo. Iwo anena kuti ndalama za misonkho zokhudza anthu omwe amagula katundu zomwe amachotsera akuti zikwere kufika pa 20,000 kwacha osati pano pomwe zili pa 150,000. Mawu ake wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya Mzuzu Wells Singeni ati nthawi yakwana kuyenera kuti ophunzira azikhala ochuluka opita ku sukulu za ukachenjede. Iwo anena kuti nthawi zambiri ana pafupi 20,000 amakhala kuti ali nzowayenereza ndipo akhoza kusankhidwa kupita ku sukulu za ukachenjede pomwe sukuluzi zimangotengana 8,000. Iwo anena kuti zanyanyaso zonena kuti sukuluzi zingodalira boma ndipo anena kuti izi zikunkana machuluka ngakhale mu nthambi zina zamaphunziro koma za boma. Mawu ake mkulu wa Maga Ahadrod Tinzeru Kandawire anati boma likuyenera kuti
liunikire pa ndalama zimene zimapereka ku maboma ang'ono poonikiranso ntchito zomwe zimagwirika kumeneko ponera nthawi zambiri sizimagwirizana ndalama zimene amalandira ndi ntchito. kawirikawiri kumapeza kumene ndalama sizikubwera zomwe boma lalikulu limene lidzipereka pomwe makhonsolo ana kuti apitirire kugwira ntchito yawo yotumikira anthu. Ndiye tikunena kuti nthawi yoteja ikafika ndiye kuti ndalama zimene zomwe akatolatolera munjira zinazo zomwe amati revenue zithandiza kuti khonsolo ija idzinga kumayenda inde iziyenda mosimphina komabe idziyendabe fa kuti ndalama zina zapadera zilipobe zomwe mchingereza amati ngati contingency kuti zinthu zavuta. Mawu ake nduna zachuma a Simplicity Banda anati chuma cha dziko lino chakhala chokumana zokhoma kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zina. Koma Titula Banda anena kuti ngakhale zili choncho tsogolo la dziko lino pa chuma likuonekabe kuti lili bwino ndiponso ngofunira Malawi alimbikire kumapanga katundu ochuluka kuti wina adzigwiritsidwa kunja kwa dziko lino. Anthu ku north kuno atiuza maerias ena amene tikhoza kukwanitsa kupeza revenue mwachitsanzo kuti tiyike matogets kunoko komanso akademia atiuza kuti ayi sopanonso tu skulu za universities zikhoza kukwanitsa kumapanga ndalama mutilole kuti tipange invest mu research and development ma projects ndi maluso ena amene angakwanitse kuti tizikhala ndi ndalama. Nduna zachuma a Titula Banda akuyembekeranso kuti akamve maganizo a anthu ku chigawo chakumwera pa zomwe zikuyenera kukhala mu ndondomeko zachuma ya chaka cha 2025-2026 yomwe ayitulutse. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wafika mu mzinda wa Blantyre pamene akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe m'boma la Chiradzulu pachitatu. Isaac Salima anali nawo ku bwalo la ndege la Chileka pamene Achakwera afikira. Mtsogoleri wa dziko linoyu adafika kudzera bwalo la ndege la Chileka ndipo adalandiridwa ndi akuluakulu a boma komanso ena achipani. Achakwera kenako adapitirira pamene adakaperekanso moni kwa anthu amene adasonkhana pa Kolokutawa mu mzinda wa Blantyre. Kenako adatsika mgalimoto lawo kuyenda pansi ndi anthu amene adasonkhana pamalowa kudzera msewu wa Haile Selassie popita ku nyumba yawo ya Sanjika. Nduna yona zofalitsa nkhani m'dziko muno a Moses Kunkuyu adati anthuwa aonesera chikondi chimene ali nacho pa mtsogoleri wawo. Choyambirira anthu akuonetsa kuti amankonda president wawo. Uthenga waukulu umene akupereka ndi wakuti a president tikagweredwa ngozi mumayima nafe. Ife zikatimenya mvula kapena ng'amba mumatipatsa chakudya ndinuyo. Ifeyo ntukula pakhomo mumatipatsa ndinu a president Chakwera. A president zikativuta mumakhala nafe ndinuyo chitukuko chimutipangira ndinuyo. Tikudziwa mavuto alipo. Tikudziwa njala pena sinatheretu. Tikudziwanso a president kunena kuti vuto la mafuta lidakalipo. Mtsogoleri wa dziko linoyu akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe mwambo umene uchitikire ku Providence Industrial Mission m'boma la Chiradzulu. Poyankhula sabata yatha pa zokonzekera mwambowu, mlembi wamkulu ku nduna za maboma ang'ono mgwirizano komanso chikhalidwe Elizabeth Ndevu adati akuyembekezera kuti mwambo wa chaka chinowu anthu salowetsapo ndale. Tsikuli amalikumbukira pa 15 Januwale chaka chilichonse pamene Amalawi amakumbukira ntchito imene adachita m'busa John Chilembwe polimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa azungu. Oyankhulapo pa nkhani za utsogoleri wabwino a Wonderful Mkuche ndi a George Phiri ati ulamuliro wa MCP ulibenso nthawi yokoza zinthu mokomera Amalawi. Awiriwa agwirizananso ndi zimene gulu la atsogoleri azipembedzo la Public Affairs Committee PAC lanena kuti ulamuliro wa chipani cha Congress walephera kutumikira Amalawi. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Posachedwa apa, bungwe la Public Affairs Committee lidauza mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti boma lawo lalephera kutumikira Amalawi monga mwa malonjezo awo. Ndipo poyankhulapo Amkhuche ati pakadali pano palibenso nthawi yakuti bomali likonze zofowoka zake, koma zomwe lidanena bungwe la PAC ndi zoona. Ine ndigwirizane kotheratu ndi apa ponena kuti dziko lino silikuyenda ngati momwe timayembekezera kuti likhalire. Chinthu choyambirira ndi zachiwawa zomwe tinaziona chaka chatha. Apolisi palibe chilichonse chomwe anachita, zomwe zikuonesa kuti aboma akulekelera. Komanso tikafika ku nkhani ya chuma, izi wina aliyense akudziwa kuti dziko lino
sili kuyenda bwino. Koma kumbali yake winanso yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ndi utsogoleri a George Phiri akugwirizana ndi zomwe anena Mkhuche. Iwo ati kwatsalaku amalawi ndiwo adzaweruze kudzera pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala chomwe chichitike mwezi wa Septemba chaka chino. Ndiye amalawi akumva, amalawi akudziwa kuti boma ndi lomweli ndi amene wabweresa njala, ndi amene wabweresa umphawi sukuta. Sustainable Development Goal 1 and 2 imakamba kuthetsa njala ndi kuthetsa umphawi. Koma kumalawi kuno zikutanthauza kukweza mavuto a njala ndi kukweza umphawi. Boma ili lalepheradi. Pakadali pano mneneri wa boma a Moses Kunkuyu sadayikepo mlomo pa nkhaniyi, koma posachedwa apa akunkuyu adanena poyera kuti bomali lachita bwino ndipo latumikira anthu modzipereka mu zaka zisanu za ulamuliro wake. Ndipo poyankhula pamene ankalumbiritsa nduna za boma zatsopano ku Lilongwe, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera nawo adatsindika kuti boma lawo likudzipereka kutumikira anthu ndipo likukonza mavuto omwe anthuwa akukumana nawo pakadali pano. Unduna wa zamtengatenga wati ukufuna kukhazikitsa msonkho wapadera umene anthu okwera ndege adzilipira. Mlembi mu undunawo Amadalo Nyambose wauza komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malamulo za ganizoli. Anyambose ati msonkhanowu udzathandizira kuti mabwalo a ndege mdziko muno akhale apamwamba. Brenda Khayo ali ndi zambiri mu ripoti. Malingana ndi Anyambose, anthu omwe akuyenera kugula tikiti yoyendera mdziko muno akuyenera kulipira ndalama zokwana $1.5 kuti apatsidwe mwayi ogula tikiti, pomwe anthu oyenda maulendo akunja akuyenera kulipira ndalama zokwana $10 kuti akwaniritse kugula tikiti. Izi ndi malinga zakuti boma likufuna kutolera ndalama zokwana $11 million kuti akwanitse kukonza malo okwerera ndege akamuzu komanso chileka. Anyambose anati nzomvetsa chisoni kuti dziko lino silidakwanitsebe mlingo oyenerera kuti lizikwanitsa kugwiritsa ntchito malowa ngati oyenerera kufikira ndege. Bajeti yathu ndi yayikulu, tikoza kunena kuti ndiye kuti tikufunika chama 35 to 50 billion kuti tingokonza tinthu ting'ono tomwe tasankha, osati kunena kuti zimene zozo kuti zikwaniritsa china chilichonse chimene tikuyenda kukonza, koma zina ndi zina zimene tasankha kunena kuti ndizofunikira kwambiri kuti tilandire chiphaso chovomerezeka cha dziko lapansi. Wapampando wa komiti yoona za malamulo Albert Mbawala anati nzomvetsa chisoni kuti mabwalo a ndege a mdziko muno sakukwanitsabe miyezo yovomerezeka pa dziko lonse lapansi, zomwe zikuyika chiopsezo chachikulu kwa anthu okwera ndege m'Malawi muno ngakhalenso alendo. Monga dziko la Malawi sizili bwino zinthu, mayapo athu sali bwino, mayapo athu chitezo sili bwino, mayapo athu ngakhale malo oterera ndege maraniwe sali bwino. Sono mera kambira binde kuti feyo bodza toyika miyoyo ya wanthu oyenda pa ndege pa chiopsezo, ndipo ngati dziko patafere pange msanga tisite zinthu m'mayapo mwathu tikonze akhale ngati mayapo kuti ndege zikamatera pasakhale chiopsezo chonse. Unduna wa zamayendedwe ndi mtengatenga utolera ndalamazi kwa zaka 10. Muonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wano wa Times. Tini nkhani zina zambiri bwino lino. Madzulo ano ntchito yowunikiranso lamulo lokhudza kuulula chuma chimene akuluakulu a boma ali nacho ikusowekera ndalama zokwana 30 million kwacha kuti ithe. Izi ndi malingana ndi akuluakulu aku office ya Director of Public Officers Declarations. Akuluakuluwa anena izi atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo ya Public Affairs Committee. Wezi Gausi akusimba zambiri kuchokera ku Lilongwe. Mkulu wa bungwe la Oldpod Amaiko Jusiwa apempha komiti ya ku nyumba ya malamulo imene imasankha anthu maudindo kuti ilowererepo pokambirana ndi bungwe loona za malamulo kuti amalizitse kuunika bilu yawo. Ajusiwa anatsindika kunena kuti vuto la zachuma ndi lomwe lakhudza kwambiri bungwe lawo kuti izi zichedwe. 30 million yosachepera 30 million ndi ndalama imene ikutivuta kupeza kuti ntchitoyo imalizike, koma ma details enieni tsatanetsatane weni
yakuti ntchito ikwenikweni ili pati ndi anzathu a local commission amene angafotokoze koma zimene tingafotokoze ifenso nena kuti ife yoti ndalamazo timapereka ndifeyo ndalamazo ndi ndalama zimene boma limatipasa mwezi ndi mwezi imene pa Chingerezi timati ORT ndi zimene tikugulira ntchito iyi ndiyeno ngati ORT sikubwera ndizovuta kuti ifeyo tipeze ndalamayo tipereke ku local commission kuti nawonso anzathu kantchitoyo amalizise. Poyankhulapo pa nkhaniyi wa pampando wa park a Grant Hassan Ndesha anati zimene zikuchitika ndi zobwezeretsa mbuyo ndipo unduna wa zachuma ukuyenera kuti ulowererepo. Pali gapu chifukwa cha funding yawo imakhala yochepa as a committee timwena mwake tiyenera kuti tipange engage ndi commission kuti apange process imeneyo kuti mwina mwake atithandizire ncholinga chokuti malamulo amene akakhazikitsidwa chikona khala kotheka ndi kuti by sitting imwe ibwera imwe yambe pa 14 February ndi kuti tikuyenera kuti zimenezo malamulo amenewo tapanga amendi nyumba ya malamulo ncholinga chokuti nawonso ngati anzathu a audit athe kugwiritsa ntchito malamulo athu komanso ngati ife ngati monitoring committee tithe kuzipanga follow up ncholinga chokuti wina aliyense amene sanapange declare masset ake akuyenera kuti malamulo amene ndithu lamulo limene ligwire ntchito. Lamuloli limene cholinga chake ndikufuna kuonetsetsa kuti anthu ogwira ntchito mboma komanso andale akuulula chuma chawo lakhala kuluunika kuchokera chaka cha 2020. Central Region Water Board yati mavuto a chuma akhudza ntchito zosiyanasiyana zimene zili pansi pa ndondomeko yake ya zaka zisanu zikudzazi. Bungwe lati lakwanitsa kupeza 20 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zoposa $600 million zimene limayerekeza kuti ligwirire ntchitoyi. Ntchito zachitukuko zokwana 17 ndi zomwe zinayikidwa kuti zichitike pansi pa ndondomekoyi imene ikuchoka mchaka cha 2021 kufika mchaka cha 2026. Akuitsatira bwino nkhaniyi ndi Pemphero Malimba. Mkulu wa Central Region Water Board a John Makwenda atingakhale kuti bungweli lachilimika pogwira ntchito zake zina zimene zili pansi pa mapulaniwa kapezedwe kazachuma kakadali vuto pa ntchitoyi. Rama kazira za project kuti mzambiri zimakuta kuzimeza nthawi imodzi taphunzira kuti tionenso madera ena amene tingapeze ndalama za project kuti mwina tizitha kupanga macombination osiyanasiyana mwina maloni akubanki mwina pachizungu amati PPP komanso mwina tizitha kupeza mabondi komanso tizitha kuyuza ndalama mene takhala tuyuzira mbuyomo zomati tenga ngongole mwina kuditsera kuboma kaya kwa World Bank kaya kwa African Development Bank. Mlembi wamkulu wa mundu unaona za madzi komanso ukhondo wa Elias Chimulambe anati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchito zina zimene zili pansi pa mapulaniwa zipatsidwa ndalama pamene undunawu wayika zina mwa ntchitozi pa mndandanda wa ntchito zimene zipindule ndi ndalama za ndondomeko ya zachuma yomwe ikubwerayi. Ndipo mawu ake mneneri wa unduna wa zachuma a William Spanda ati undunawu uonetsetsa kuti ntchito za mapulaniwa zatheka. Lachiwiri akuluakulu a Central Region Water Board komanso Lilongwe Water Board analephera kukumana ndi aphungu a kunyumba ya malamulo amene ali pansi pa komiti ya Commissions, Statutory Authorities komanso State Enterprises ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Mkumano wa mbali ziwirizi ukuyembekezereka kuchitika lachinayi. Mchitidwe wopereka thandizo kwa nthawi yochepa kwa anthu ovutika ukubwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko. Oyankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana Alake Mbewe ndi Amaiko Kayatsa anena izi poyikirapo ndemanga pa mmene ntchito yogawa chakudya kwa manja amene akhudzidwa ndi mavuto osiyanasiyana ikuyendera. Daniel Zimba akufotokoza. Awiriwa ati kupereka thandizo la nthawi yochepa kwa anthu omwe azingwa ndi kwabwino, koma apempha kuti pazikhala ndondomeko zothandizira anthuwa kuti azitha kudzithandizanso paokha ndi kuthandizanso ena. Malingana ndi Ambewe, kupereka thandizo la nthawi yochepa kumachititsa anthu kukhala ndi moyo wodalira.
tikuyambirira tsiku lakuika kuti tiwathandize anzathu amene agwedwa ndi mavuto, ndipo umenewo woyambirira anoaka udindo umenewo ndi boma. Komano kwapezeka kuti zalowesa mtima wa ulesi ndi kunyalanyaza pakati pa Amalawi ambiri, kotero kuti maganizo awina aliyense amati ndikuyang'ana kuboma. Khalidwe umenewu walowesanso mtima wa utsinzi na mtole pakati pa Amalawi ambiri ndi adindo, kotero kuti angakhale timakhala ndi chidwi kuti tifuna tithandize, komano chithandizo chichamupeza nthawi zambiri sichifikira anthu amene ali woyenerera. Ndikuganiza kuti ni nthawi tsopano kuti adindo ayike ndondomeko zabwino zowathandiza wanthu amene agwedwa m'mavuto, wapasa zinthu zoti ziwasuntha masiku awiri atatu anayi. Izi sizikugwira bwino motengera ndi chuma cha dziko lino mmene nochilili. Ndipo kumbali yake mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Rehabilitation CHRR Amaiko Kaiyatsa anatsindikanso kufunika kwakuti ndondomeko zoperekera thandizo kwa anthu zizichitika poyera. Anthu nakwena tikuuzidwa komanso kupakidwa kuipeya kuti azidziwa kuti thandizo limene lakulandiralo ndilapa kanthawi, komanso kupatwa kungopasa anthu zinthu ndi amene akumana ndi mavuto pofuna kuti boma lichite invest lisenchiro ipeze njira zoti ndalama zimenezi zimene tikulowetsa masources amenewa mwina athandizire njongo choti anthu ngati amenewawa apeze thandizo kwa nthawi itali. Vuto lalikulu limene likuoneka ndi kusowa kuchita zinthu poyera makamaka pa process yogawa zinthu zimene zikupangitsa kuti anthu akhale ndi madandaulo, komanso kuti mwina azithandizira kuti mwina paliza chinyengo. Koma mneneri mu nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Achipiriro Khamula anapempha nthawi asanayankhulepo pa nkhaniyi. Lolemba anthu ena kundilande mu mzinda wa Blantyre anakasonkhana ku maofesi a khonsolo ya mzinda wa Blantyre pomwe amadandaula ndi mmene ndondomeko yogawa chimanga cha boma yakhala ikuyendera. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano, koma tisadasiyane na inso mitu yake. Sinodi ya Livingstonia ikudandaula kuti chigawo cha kumpoto chikupitirira kusalidwa pa nkhani ya chitukuko. Unduna wa zamtengatenga wati ukufuna kukhazikitsa msonkho wapadera umene anthu omwe amakwera ndege adzilipira. Ndipo bwalo la milandu la Civil Division liyamba kumva mlandu wa pakati pa Bankers Association Malawi ndi Bank ya Reserve bwino lino. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano ndizo mwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhanizi ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tikufunirani usiku wopambana and goodbye.